باسم مجلس عوائل الشهداء نعزي عائلتي الشهيد نوري محمد حسن دالو الاسم الحركي دلشير عفرين، علي عبد الوهاب عمر الاسم الحركي ديار سريكاني، الذين ضحوا بأنفسهم من أجل الوطن، والذين جعلوا من أنفسهم قربانا يفدى به جميع مكونات مجتمعنا، ما يحمل من ألم لأنه شهر المؤامرة على القائد واختطافه واحتجازه جسديا بإمرالي، الذي جعل منه أكاديمية تنشر الفكر الحر وتنادي بإخوة الشعوب. عفرين ديار سريكانية وام حمد شهيد شورش بيرتينن هوانو وكوند زانن êrişên dewleta Tirk li ser çiyayê Kurdistanê, li ser Zapê, li ser Garê vala derket. Dijmin li wir ji kes nego em vê gotinê dibêjin. Erdogan û çetê xwe gotin em li Garê binketin. Ji bo wê berxwedan Rojava wê li Rojava jî binkeve. Ji bo gelê Rojava û malbatê şehîda li pişta quwetê xwe eskerînin bi felsefa Serok Apo. Ji bo wê wê çawa dijmin li Garê ji kes wê vir jî bişke. Wek hûn dizanin heval Dilşêr Efrîn şerê Efrînê jî cê xwe girt bi qehremanî hember çetên Daeş şer kir û çetên Erdogan heta axir dawî li çiyayê Kurdistanê şehîd ket. Nameya şehîd jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Dilşêr Efrîn, nav û paşnav Nûrî Dalo, navê dê Gulîstan, navê bav Mihemed Hesen, cîh û dîroka ji dayikbûnê Efrîn, dîroka tevlîbûnê Kobanê, yekê meha şeşa 2018. Omer, navê dayikê Şeha, navê bav Ebdulwehab, cîh û dîroka ji dayikbûnê Sefa, dîroka tevlîbûnê Serêkaniyê 2011. Bê serok jiyan nabe.